tere! Teile on Telegram. Kust? Palmi saarel. Kust? Palmi saarel. Aja see on mõnus võnge nii viisilt kui riimidelt. Golfi hoovus ega siia sõudis taga riibidelt. Sulle Eesti kodanik, kes alata sa toriseed. Ninalõõr on umbes, tossud poriseed. Esiisakas tõesti teil ilm oli sitem, et odad pakkisite ja kolisite. Siia, kus Tallinn on maja viia. Oleks oma kroma nimi perse puhavaile viia. Aga nüüd ja nüüd on nii. Elan siin ja saarele, kus puul kasvab paneel. Viibid sõber Nako Kuller või Ryanair. Ja meel muutub vastemaks sel teel, kui neel niiskub mohitost või kõlab Silvo Komero keel. Tervitusi Palmi saarelt, mis uudis tegelt oma neivor huudist nagu Gustav Reino Kahulist. Tervitusi Tomest.